makwedi sinibulise namhlanje guys esidileyile mani ixesha sithiwele ixesha kodwa ndithi mandivele nje kancinci ngoba lixeshana nje elincinci. Itopic yanamhlanje ithi abantu subaphakamela onazo. Abantu ngabaphakameli kube ngathi ubone ngathi uyaziwa. Ndifuna uqala kwi-influencers. Abantu bakubona ko-TikTok, bakubona ko-Facebook, bakubona ko-Instagram, yonke ezi channels. Ubona umuntu xa ebonwa ngabantu for the first time guys, abantu bemvuyela umuntu i-attitude. Yes sis. Abantu bakubukela kulaa nto ubuyifuna uba mawaziwe utrende ko-TikTok yonke indawo. Xa bekubona abantu bekuvuyela, abanye becela ufota nawe uphakamile. Who are you? Guys, mali nixelele, uyayazi indaba ye-fame? Indaba ye-fame lixesha elingaka. I-fame lixesha elingaka. Uzathi abantu ngexesha bakufunayo ube ubagezela. Uthi xa sowubafuna abantu babe begqitha guys. Uyi-content creator. Namhlanje ngomso kuzovela ezinye abantu bahambe labanye abantu. Xa ulibala kuphakamela abantu, unyavulela abantu, ungathi ufumaniseke nalo mntu uphakamela abantu akana-nix. Akana-nix. Hey guys, yazi hlonipha umntu. Noba uthi ka ujonge ibhalansi yakho ebhenki uzibona uba noko ingathi ume kakuhle, mhloniphe umntu guys, because umntu wasuka kuwe. Hey, yo. Apha sibunda ukunyala nabantu abebe-actor guys, be-actor kwii-TV ezinkulu, kwii-channels ezinkulu, kwii-movie ezinkulu, kwii-soapy, kwiintontoni, be-actor e-TV. Kodwa umuntu wabhaxa bemgqubagqubana bengathi uwe ngobuso eluthulini. Anide abantu futhi abantu mabamphakamisi. How can xa ninesentana nicinga abantu ayibo bantu? Uyazi guys, the more ugezela abantu, umntu uqalamazi umntu ngokaThixo. Xa ugezela umntu uprovoka uThixo, because uThixo uzawuthatha le nto ucinga ubunayo ayisuse kuwe, uzolingana naba bantu bagezelayo. Uyawuhamba usithi bhuti emakhwenkweni, I'm telling you. Yeka nje wasibana usisi. Guys, ebonile ngane-10 million ube nemalini ebhenki. Kodwa uThixo uyakwazi ukuqongqotha ube broke wanje ukhonje kuthiwa laa ndoda yayi-rich leya. Sudlala ngomntu guys ongenamali. Sukudlala ngomntu ongenamali. Yiloo nto sometimes ukubona okanye kule nto yethu ke singamadoda. Ngelo xesha ke, nothi ngoku thina ngento yakudala. Ubone ungene emntwini, athi awuphalaza ingxaki yakho, khona ube Thixo izawuba ngathi le nto kule ndawo ndithathe advantage man. Eyi, bekutheni na? Kodwa into esiphambili ngayo emntwini ongenayo ithi hlonipha umntu guys, noba unganantoni eyakho. Ungadrive i-Q7, udrive iFerrari, udrive i-X7, uwone indlu enkulu, ube nemali eninzi, yeyakho. Sukwenza abanye abantu amavukuvuku. Ubone umjita, noba uhamba namajita wakhe, funeka kubonwe apha nguye obhatalayo. Yeyayo. Guys, how can uzawuthuma intanga yakho uyithume kuba wena unemali? Umthuma njani untanga yakho kuba wena ungaphakami nje xa ufuna uthenga utywala ba yindawo engenamaledi ancedisayo? Ungaphakami nje ekhawuntareni ubhatala utywala ubuze nawe emajiteni. Umthuma
ndifunda o2 kanje that time kwakublind ungekho nkomo tu ufumaniseke belalini xa kuxheliwe kuba kweza nyama zikhutshwayo mos kuphiwe abantu abaneminye imizi ethi tu ina ihamba ophekela abantwana ntontoni sasingarecognize because utata wengenankomo sisebancinci esikhulu bengekho nkomo nix endlini nix singarecognize utata bethembela uba kuyawuthi kuze kube right endlini kubekho thina sikhule sikwazi usebenza kodwa today ubungayapha endlini ufike ujonge inkomo wonke umuntu ngoku abantu ngamamenemene abantu uyazi abantu ngamamenemene the time usafarisha abakujongelanga ntweni nendawo yohlala unikwa nendawo yochopha uhlaliswa phaa kuhlala abantwana ezitulweni abazwayo babanemali banentontoni abantu abadala bangahoywa ubizwe ngesiduko kuthiwe sukude kodwa ububizwa ngegama lakho la magama amabi wasezilalini angafunekiyo ububizwa ngalo kodwa ongathi unento kuthiwa sukude ubizwa ngesiduko sakho okhonjwayo ontontoni ngoba unemali ngithi guys bathi ngoku xa unojonga kunjani wonke umntu uthwele izandla yo sasingayicinganga le umntu brange kugqibe ngomntu uba ngomso uzawuba yintoni mna guys bendinesecurity amajini ebesecurity kum apha ekhampanini akwi-department ezinkulu ngoku koomabhisho phipi basebenza kwiiposishini ezinkulu ngenxa yoba bendikwazile uphatha umntu laa madoda uthi noba ndiyadrayiva endlini lamisa imoto athi branch cela ubamba isandla ndibulele itshansi wandinika yona the time bendiyi-security kwakho kubekho abantu abakuna abamane bebuzwa MNB uphuma ninathi mantontoni wasoloko uhleli nezecurity guys niphambena betlokani phambenanga mna uyayazi xa ndivula ifriji phaa endlini ndifike kukho i-escort neyogathi yoba umntana amakwazi uphatha esikolweni uba kungenxa yesecurity lilale esayithini xa ndingazukwazi uzenzela ubuhlobo nabantu abandenza ndiphile kuzoba yintoni xa ungazukwazi uzenzela ubuhlobo naba bantu balapha kuwe apha kuwe ekhampanini aba benza ukwazi udrayiva imoto enkulu ukwazi uba nomzi omkhulu ufumaniseke uba abantu xa beze kwakho funeka banephandla bakwazi ungena endlini ngoba uthi bamdaka ungabi nantlolo uthi udrayive endleleni ugqitha kwisecurity sakho kuyanetha siya esayithini yakho phofu siyophangelela wena ube client ikurecognize ugqitha ngoba uthi isecurity yakho izawumazisa imoto yakho ungadlali ngomntu ohluphekileyo guys ungadlali ngomntu onemali kuba ngathi unemali kodwa uzodibana netshele newive ebeke emqolo phaa imanzi sithi tiko ungondlala nempahla zakho ungakhulula nempahla umondlalele ngoba ufuna yabe comfortable kodwa ugqithe isecurity sakho endleleni sinetha siyophangela esayithini yakho guys itopic yanamhlanje ithi ungadlali ngomntu ongenanto ungadlali ngomntu ongenanto please guys please ngoba uyazi uba laa mntu angayintoni ngenye imini sifundile phaa ezikolweni siyayazi mos ootishara mos sometimes ootishara ngabantu abanegalelo kwizitudent uba ziyeke esikolweni ubona uba lebra indala apha kuneklasini indala lebra apha kuneklasini athi utishara xa ifumene iimarks ezincinci athi yo hayi wena ayikho le nto uyihlalele ungasukuhamba uyezimayini nje uyosebenza because awuyindawo brazi into ebeziba buhlungu ezo
abantu abangathi basentweni bayathanda udelela usengela abantu abaphansi. Guys, iyanichukumisa ithi lento umuntu ongenanto ungaze umsengele phansi. Ubomi brabo yaguquka, ungabuya uguqe kulaa ndoda ucela amalizo. Ixesha lam lincinci guys, ndingene kade ngenxa yoxakeka andizukwanda kakhulu, kodwa ndiyabethelela into ethi even kwi-football yonke indawo guys, uyabona xa ungumntu masithi you are the chairperson of the branch okanye uyimemba nje bathe kwi-business, andithi guys unganxiba ngolukufanayo nabantu abasebranchini yakho. Lenza umzekelo ngebranch, andithethe ngabranch, kodwa suso ukubonakalisa uqhayisa yoba wena anything ephumayo nayo ufuna ude ukhuphe into ngomlomo yoba yo hayi suka oko unxibe eso skipa salaa season yagqithayo. Hey guys, zibuhlungu laa nto because laa mntu ephinda esa skipa salaa season yagqithayo yintoni? Yintlupheko kuyo. Qha unothando letimu yakhe, wena uyakwazi uafoda uthenga uba ukwazi uthenga iskipa. Unokwazi ukhangela noba yiseyile eCape Town kakuthanda uba kwiseyile kwezi ndawo zenatsika zithengisa into ze-football. Uthenga noba yi-10 noba yi-20 ubuye ujonga apha ngaphakathi ebranchini, mane uphosa nje kuyi-1, mane uphosa. Bayeke kuba bezawuthi aba bantu banikeza izinto uyabafuna, subahoya uPopayi, sumphendula uPopayi. Kufana noPopayi obhala ukubhanqa kwi-comment uthetha ngohlobo apha kuWhatsApp wakho, kuFacebook wakho okanye kuTikTok wakho. Sumhoya umntu othetha ukubhanqa, myeka athethe yedwa okanye adilele abanye abantu. Susiphendula inja, kaloku awuzothi xa ukhonkotha yinja nawe uguqu ikhonkothe, yeke nje ikhonkothe yodwa uhambe zazi bungumntu wena. So guys, ndithi topic yethu masibahloniphe abantu abangathathi intweni kuthi. Mna ndixabene neepartner zam kwi-business, especially business zee-clubs kanje. Umbona umntu wenza izinja abantwana babantu guys abazosebenza nzima besebenzela iifemeli zabo. Guys, kubuhlungu uhlupheka. Mna ndinamava bra, ndilambe iminyaka mna noba ndilambe ndangapha kwe-30 something years ityiwa idlala. Utyiwa idlala ube kwilevel yokoyika nothetha namantombazana ngoba uyayazi uba awuyombonakalo yoba ungamelana nawe. Indlala guys, uyabona uba ikakutya indlala respect abantu. Sufuna ukuthi xa kuhambe yokuncindisa laa nto bayivayo phaa. Ibuhlungu indlala bra. Andiyazi ke xa unotyiwa indlala ungazange wayi-experience indlala sowusuka phezulu uye phaa. Ngabantu baphela beyotshaya itsufu ke, baphele babanye bezihenga bezibulala because abakwazi udilisana nee-challenges zobomi. Laa nto beyivisa abantu akakwazi uyinyamezela xa siya kuye. You can be supervisor emsebenzini, you can be manager. Ayizotoyi zakho ezi, obufuna ukutoiletha bheke ethopini, ungatoiletheli ebantwaneni babantu. Guys, umuntu ohluphekileyo masimhloniphe. Ibuhlungu intlupheko guys, ibuhlungu indlala. Ndiphinde kandizawuvala guys, Majita please don't take it advantage yosebenzisa. Masibuye ngayo le topic, masibuye ngayo le Amajita ngomso, siyeke ngoku. Masivale ngale nto ithi suthatha amachance guys, xa ungathi unepokotho ugezele abantu abangathathi intweni. Umntu bra phambi kobuso bakho makafane nomnye umntu. Noba anganxibe iphi ilebheli yempahla, noba angazenza njani, azitshintshe njani i-makeup ethile, noba anganxibi iwivethini entloko, lo mntu nekune ukhuthuka intloko uthi
uzokhitsha intloko urhawuzelelwayo uyifuna utrito yakhe makafane nalowo uzawufika esimomondi encamathele. Hlonipha umuntu ongenanto guys. Masihlonipheni abantu abangenanto, especially kubantu bakwibusiness. Sudlala ngabantwana babantu ngaphandle koba bayageza ke bakhona ke guys abantu abasileyo. Uyabona leyo bakhona abantu abasileyo guys ndiyazi kum. Uyabona nwele zingwevezi. Andiguganga makwedini. Zizitresi. Zogezelwa ngabantu ke ngoku abanye unothi bayahluphekile bona ke begeza ke ngoku uzawudila nabo. Umzekelo I'm running security company. Ngoku sendifumene ileta. Umuntu owazi business nomuntu osebenza urhulumente uzawuyazi. Kunento ekuthiwa yi-financial year. Jonga ngoku xa ufumene ileta ubhalelwa ngumasipala esithi uza kunika imali ngoJulayi. Abasebenzi uzababhalela ngantoni? Into abazawuyenza bazawubhala ngayo kuFacebook bakubhale ngayo yonke indawo. Baphinda abanye lapha kuni banyubule bhatala abasebenzi akayazi noba yintoni ubhatala umuntu omnye. Bekapha mfethu bekapha. Akayazi noba yintoni ubhatala umuntu. So umuntu onjalo ke ngoku awuzubusithi uhluphekile umuntu osile because uyakwazi uxelela abasebenzi bakho guys imali ayizubakho from now uyotsho ngexesha elithile. Into enzamane ndiyenza xa kubhatale enye indawo ndizawuthatha ndibe ndimnika ihalf nikwazi ube nisurvive ezindlini bhatala irent.